الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jekkini do kamen padi sahanten ɲa yi. Lenki, بإذن الله تعالى, o wa girindana hadise tandumen do naxatandi. عن أنس, na hadise laga bakka Anas bin Malik maxa, رضي الله عنه, Alla ga na duŋe bakka Anas bin Malik maxa. عن النبي, bakka annabi ɲimme maxa, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na annabi ɲimmen tallanti ga jama kallaŋuntenne, Alla ga na annabi ɲimmen kisi. قال, annabi ɲimmen ti عليه الصلاة والسلام: إنما الصبر, annama sabariye, عند الصدمة الأولى, a na a takkindi hananne ɲa yi. متفق عليه, Bukhari ni Muslim ya maxa gemu hadise ke yi. Ikhwani, ke hadis sababu wa hadise ke da a ga ni xey fare عليه الصلاة والسلام. Kota ɲogo a dangi yaxare ɲogo a yi, a ga sikki xaburan kamma a ga wunu. Ken palle xey fare nda kawandi عليه الصلاة والسلام, ken da yaxare ke sunanta xore ɲani. Almuhim, ken palle yaxare ke lagarte la katta xey fare ŋa nan daga faren cagata عليه الصلاة والسلام. A ga kiɲe xey faren ni, xey faren taraŋa عليه الصلاة والسلام, annama sabariye, a ɲana kan ŋaxati, a ni a takkindi hanan ŋaxati ɲa yi. Sabariye manan peti, masalan, seren ŋa, a ga na ɲi masibo gari kattan ŋa, an na xaru, an na honko, an ga nta xawantana kebe ko, ken palle an na ra, an na tin cabari ke heti sabariye yi. Bal masibo ŋa ra ŋa waxati hana be, an nan dirxoto, an nan cabari Alla da سبحانه وتعالى. Sabariye ke xa xadi, an na muson korose Alla ne ŋa سبحانه وتعالى. Worni silami fofo su ga ran kita an na to a ni xeeri ɲa yi, an na ŋa xoy fare ŋa ra ken kono da ŋa moxon be عليه الصلاة والسلام. Xey faren to da ŋa: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير. Xey fare عليه الصلاة والسلام a ti kawa fiwa bi mana muminin xibaren di. A ti worni mumini a hincuna danga mana a na danga xeeri ɲa yi. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Xey faren ti عليه الصلاة والسلام a ti ken nta sere su da ma ga nta mane ma ga nta muminin bane. Worni mumini, إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. Mumini ŋa selli ɲaxalinta hi ga na kita, a na Alla kufa, ken na ɲa danga mana, a na ɲa danga xeeri ŋa Alla ne ŋa سبحانه وتعالى. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Selli mantoro ho xa ga na muminin kita, a na sabari, ken na ɲa danga xeeri ŋa xa xadi Alla ne ŋa سبحانه وتعالى. Ikhwani, janxa ke da koyoyi nanti mumini an nan xawanta an na ɲa sabarana ɲa yi. Muminin ta xawanta an na ɲa sere yi. Sere kebe masibo ga na ri, an na toxo laxara xasana, an ga digamun kono kubeni ga nta xawa, an kella nta xa taxunu, ke heti tagumanca sire yi, bal o xey faren moxaranŋundi ke yi عليه الصلاة والسلام. Ikhwani, o na sabare ŋa o na tu, o ri ni sabare ni hay ho kebe a baraje ŋa be ŋa ni moxo siri. Na tu ti Allahu subhanahu wa ta'ala a ti wa sabarano lagana i wittu gana i baraje ŋa ga hititi mani korosinde. Walida mumini ŋa fofo dammine gari katta ŋa sabari, an nan kilun taxundi, an na hinin cu yillandi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Mumini ŋa na sabari, an ga na muson korose Allah ne, Allahu subhanahu wa ta'ala wantu gana baraje ya, baraje kebe a xore ŋa ni moxo siri ŋa. Ikhwani, ken moxo xana wa na tu nanti masibanto ho ga na ri katta mumini, an na tawa mana wan junubuni ɲa xafarini selle, an ga na sabari, an ga ra muson korose Allah ne ŋa subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, o na tu nanti hadamarenme an nan dutu, an nan ŋal halanto, o na tu nanti ke duna dumbire, o na ɲaxaliyen do mani mantora ɲodo me naxa. Waxati na ri an na ɲaxali, waxati xa na ri masibonin na ran kamma. An ga na ɲaxali dimma wo dimma su, Allah kufa subhanahu wa ta'ala, mantora ŋa na ran kamma waxati wo waxati su yi, an nan cabari, an na muson korose Allah ne ŋa subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, mumini, an na tu xa xadi masiba ga na ri an kamma danxanaxu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala wan baraji xeerini, a halle xa wa ɲaana nan ŋa mana wa ɲaana nan ŋa xeeriya. Warni an ga na danxanaxu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala warini hollaxe ŋuɲanda, idan an na tu Allahu subhanahu wa ta'ala wa mana wa xeerin ɲaananda, walakin mumini an ke ŋal halan nan maxa daga ɲa, a masiba ga na ri, an na jawa katta hinindi, an na butu, an na jikkudin kuti, ku heti man, ku heti tagumanca siruyi. Bal mumini maxa jikkudin kuti, bal an nan danxanaxu, an na tu masiba kebe ga ri katta ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala wantu ga na yi, a wan junubunin xafarini, a halle wa ɲaana nan ŋa mana wa ɲaana nan ŋa xeerin ŋa. Ikhwani, mumini ŋa masiba ga na ri katta ŋa laxara xasa katta Allah subhanahu wa ta'ala, nanti Allah na a halle ɲaana ŋa mana na a halle ɲaana ŋa ni woye. Ken moxo xani, ikhwani, silami, an na tu masiba ga na ri katta ŋa, an nan cimme gelle Allah komo sirun ŋa, xeyifarun do annabi ɲimmun ŋa, a do Allah komo sirun kuttun ŋa, an na tu nanti mani jarabinta hini ɲaɲanqi kamma, walakin i da mani dabari a ni i sabariya. I ga sabari, sabari ke halle ɲi danga mane, a ɲi danga xeerin po xoren ŋa. Idan an ken xa ga mulan na xeerin kita, ya xa do Allah komo sirun ŋa, idan an xa ga na sabari a halle wa ɲaana nan ŋa mana, a wa ɲaana nan ŋa xeerin ŋa. Ikhwani, muminin xa da an nan xawanta an na tu masiba ga na ri katta ŋa, an na tu nanti ke ho kundu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah da kera kutu manin kamma. Idan an nan tongondi tira kute, warni nan tongondi tira kute ŋa kenni hay wajibi ɲani mani muminin kamma. Ikhwani, o na tu xa xadi, komen ŋa masibo ga na ri an kamma, an nan xawanta an nan ŋal halan payi. Worni masibo ŋa ri nan kamma, an ga ɲi nan pakini junubun gollu yogoni ya kamma. Idan masibo ga na ri, idan sigi an nan ŋal halan payi, an ga junubun beni kamma, an ga hini beni dabari i ga nta xawa, yillo dan palle an nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Worni an ga na tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala, ken ŋa ɲaana nan ŋa xeerin ŋa. Walakin a ga na ɲi masibo ni ŋa ri katta an ke ŋa, an ŋa hinnan golli burun kamma, an ŋa dumini kamma, idan ke heti mani, ke heti mumini danga mani tagumanca sireyi. Ikhwani, ken moxo xane, o na tu nanti masibo ga na ri katta bi mana mumini maxa xorendi buru. An na raga an na xorendi nanti nke ken palakiya, nke ken taxa bakka ke noxondi la. Idan kena mani koyini, a na jikkudun kute ɲa koyini la. Idan mumini, masibo ga na ra ŋa a loxondi, an nan danxanaxu nanti ke masibo be ga ra a halle wa ɲaana mana wa ɲaana xeeriya, an na Allah ɲaaga Allah wa a halle ɲaana nan ŋa xeerin ŋa subhanahu wa ta'ala. Idan an na tu xa xadi nanti ke masibo be ga ra an kamma, masibo mari nanti i na lampalaki de la, masibo keri kudo i na lanjara. Masibo dambinni so a ga ri katta ŋa mari kudo na lampalaki, bal masibo keri kudo i na lamani i na lanjara. Walida masibo ŋa na ri katta sere an ŋal halan payi. Naxase ŋa maxa karo bene an ni timmandi, durxoto ŋa maxa karo bene an na mana an na hoka hayi. Idan ken moxo xa ni masiba ŋa na ra ŋa waxati su yi, sigi xa xadi Alla haqqu ko an ga here dabarana an ga katini sigindini mani bi mana moxon be yi. Maxa ɲa xa xadi nanti masiba ga na ri n ke kamma, na Alla haqqu ŋutu ni yebe yebe ne woye ŋa na ri na tenŋa katta mani bi mana Alla n batte ŋa la. Idan silami dirxota waxati su yi, an ga ni woye di ba, an ga xota di ba, dirxoto an na Alla haqqu laga an ni mani an ni sigindi. Wa na Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala, Alla ga nin ke do xa kuncu la xa hiyandi, Alla ga na sabati do lagar suri ɲin ke do xa kuncu da. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Binta.